Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарать. Ҫутӑсем ҫакаҫҫӗ, чӑрӑшсем лартаҫҫӗ. Лавккаран туянас вырӑнне вара хӑшӗсем вӑрмантан илсе килеҫҫӗ. Ку саккуна хирӗҫ кайни пулать. Чӑрӑш касакансене мӗн кӗтет-ши? Хуравӗ черетлӗ сюжетра. Вӑрманти ешӗл чӑрӑша вырнаҫтарсан тутлӑ шӑршӑ тӑрать тесе хӑйсене тӳрре кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ. Йывӑҫа шеллемен ҫынсене явап тыттарасси те ӑнлануллӑ. Пур-пӗрех саккуна пӑсакансем тупӑнаҫҫӗ. Вӗсене тытас тата ҫут ҫанталӑка упрас тӗллевпе республикӑри вӑрман хуралҫисем тӗрӗслеве тухрӗҫ. Ытларах ялсем таврашӗнче пурте усӑ куракан ҫулсем тата ҫутӑ йӗрӗсем патӗнче хураллӗҫ. 2022 ҫулта та вӑрманҫӑсем 300 тӗрӗслев ирттернӗ. Сӑтӑр тӑвакан та тупӑннӑ. Саккуна пӑсакан ҫын икӗ чӑрӑш касма хӑтланнӑ. Вӑрман хуралҫисемпе пӗрлех Чӑваш Енри ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем те йӗркене пӑхӑнманскерсене сыхлаҫҫӗ, аса илтеретпӗр. Саккуна пӑсса чӑрӑш касакансен 5 000 тенке яхӑн штраф тӳлеме тивӗ, каснӑ йывӑҫа тавӑрма лекӗ. Сӑтӑр туни 5 000 тенкӗрен иртрӗ пулсан вара уголовлӑ яваплӑх тыттараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӑрманҫӑсем лавккаран чӑрӑш туянма сӗнеҫҫӗ. Вӗсем те чӗрӗ евӗрех. Телее, темиҫе ҫул та тӑраҫҫӗ. Ҫав тери ешӗл йывӑҫ илӗртсен вара Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗсен тата экологи министерстви ӗҫченӗсемпе ҫыхӑнмалла. Хӑш вӑрманлӑхра тата тӗрӗс мӗнле касмаллине пӗлтерӗҫ. Ҫакӑ законпа килӗшӳллӗн те пулӗ. Татьяна Матросова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.